Olmak üzere kanalına hoş geldiniz. Bugün dart maçı yapacağız. Evet, dart maçı yapmak için arkadaşın evine gideceğiz. Evet. Hadi gidelim Abdülkadir ya, gidelim. Hadi gidelim. Gidelim. Oo, görüşürüz. Hi guys. Görüşürüz. Oo. Sen demesek iyi olurdu ama olsun dedik. Yine merhaba. Türkiye'nin en büyük stadına geldik. Osmaniye'de bir yer var. Osmaniye'de bakın ve paralı eğer gelmek istiyorsanız yaylaya doğru çıkın, bulursunuz belki. Sonra zaten girişte görürsünüz. Şu anda dart salonunda teke tek zaten teke tek olur da maç yapacağız. Evet, Mr. Bird, Mr. Avşar. Maça başlayalım. Son İlk sözü ben söylüyorum. Bal yiyin. Evet, Abdülkadir yerine geçsin. Bakın. İyi izleyin. Ben dünyaca ünlü bir dart ustasından ders aldım. Saati 500 liraya. Kendisi Mr. Bird. Yok, o değil. 500 liraya ders aldım. Şu an çok iyiyim yani, o yüzden. Atışlarıma dikkatle izleyin. Abdülkadir'in büyük bir şansı yok. Ve cezamız da acı biber. Acı biber cezalı. Kaybeden acı biber yiyecek ve 200 de bitiyor. Bu kadar, başka bir şey yok. Evet, başlıyorum. 3 3 bir daha 4 yapar. 3 bir daha 4 yapar. 4. Mr. Bird'ü görelim bir de. 4. Al bakalım Abdülkadir Bey. Öncelikle benim ders aldığım kişi kendim. Kendimden ders aldım. Oo. Daha başkaları yok. İyi olan yok hacı. Ne demişler, Hacı'ya Sofya mı izliyor? Bunu herkes espri anlamayabilir. Normal yani. Zeka lazım. Aynen. 8 11 11 8 daha. Sonuncu atışları silin Oldu. oradan. Saymayın. Aman tanrım, hep sonuncu atışlarda sıkıntı yaşıyorum. 19 al bakalım Abdülkadir Bey. 19 Skorda bir hata var. Düzelteyim onu. Allah, Abdülkadir onu öyle yaptım. Ters yazmışım. Kaç? Ağaçta 0 puan 20. veriyor. Abdülkadir bak, 20 kardeş. 20. Bak 20. Aslında 20. 27. 20 değil. 27. Ben 31 oldum. Abdülkadir kaç? Al bakalım Abdülkadir. Sıra sende. Devam ediyoruz. Ömer. Tamam, devam et, hadi uzatma. Yetim kızım. Kendine. Hadi atıver. Skormeni gösterin biraz. Evet Abdülkadir. Karavana. Kaç? Evet. Şöyle bakıyoruz. 1-3 var. 3 14. 14 3'te kaç yapar? 17 yapar. Abdülkadir'cim 17. 29'da 11'i toplayın bu da MHP'nin. Al abisi. MHP'nin ders skoru. 11. Hadi 11 deme. 11 lan. 17. 17. 17 yaz ver. 19 17. Şimdi diğer usta olan Mr. Avşar gönderin. 7. Oo. Ne demişler? 13. Evet. Oo, çok güzel geldi abi. 27 19. 39 7 daha 46. 46. Evet, şimdi Mr. I will winner. 46. Al atlayın. 46. Böyle giderse 150'ye düşürelim ya, Ömer hemen yensin. Ha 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 ha. 77 36. 48. 12'de. Oo, bir dakika dur. Tamam, at hadi ondan. 6 bak abi, 6. 8 kere 2 10, 8 kere 3 24. Bak bu burada 24 12 daha 36 36. yapar. 36 72. Abi yine berabere neredeyse. Ben 77'yim, Abdülkadir 72. Al bakalım. 200 de bitiyor bu arada. Onu da belirtmek isterim. 7 7 İyi 7. Desek yalan olur 1. 7 7 14 15 15.
Çiviyle birlikte durdur onu. Tamam 15. Ömer öyle. Tamam. Abdülkadir. Bazı sorunlar oldu. Bu sorunları hallettik. Şimdi Abdülkadir. Sıra Abdülkadir'de, evet. Abdülkadir'i atalım. Evet. Güzel. Kaç? 9. 7. 9 7'den kaç yapar? 16. 16 19'a 20, 30 35. 35 yapar. 35 mi yapar? Evet. Tamam 35 yapar. Ekle 35. Abdülkadir 72 92. Ben 92 Abdülkadir 72. 35 ekle 107. 107 72. Evet. 105. Acı biberi yemek istemiyorum. Tamam 105 olsun. 35. Abi atamadım ya. Neyse hadi bir daha. 107 Olsun. 11. Abi ben ne oluyor bana? Aman tanrım ne oluyor? dostum? Aman tanrım. Aman tanrım. Abi bak girdi. Jonathan böyle olmuyor maalesef. Dikkatli ol çünkü çok sıkıntılı sıkıntılı bir yerde. Al bakayım. Kaç dedim ben? Sen hesaplayın. Abi unuttum lan. 11. Sadece 11 Ha, vurdun. sadece 11 vurdum evet 11. Mr. Bird. Burada bir yamukluk var, fabrikasyon hata. Fabrikasyon. Evet arkadaşlar. 107 103. Abi inşallah düşer. Arkadaş dedim böyle olur. Oo. Usret usulü. 17 9 kere 3 27 17 27'de kaç yapar? 30, 43. Ne? Değil. 17, 20, 37. Bir dakika. 44, 44. On- Matematik durdun ya. 44 tamam. 7 7 10. 44 artı 13 67. 57. 4 artı 13, 57 yapıyor. 57 doğru. 29 artı 11 de. Abi 57 ekle şuraya. Tugay. 29 artı 11 40 yapar. Bu da Milliyetçi Hareket Partisi'nin yüzdelik Sembolüdür. dilimidir. Yüzdelik dilimi. Yüzdelik Evet, dilimi. yüzdelik dilim. Espri yanlış anlamadım. Yoksa ampul yani yarım saat boyunca da yanabilir derdik yani. Öyle değil mi? Abi böyle bir şey olamaz ya. 15 5 20. Tam buraya değdi ya. Orası da çok 20 küçük abi. İstiden atamayız abi öyle. 20. Sanki evet. Şu anda durum nasıl biliyor musunuz? 164'e 123. Ama tabii ki gerçek kurallara göre oynadığımız için çıkış sayıları çok Güzel. önemli. Çıkış sayıları çok önemli. Biz değil. Yapma yapma. Nusret gelse kaybeder. 17. 17. Silin. Sil gitsin bunu. Artık nedir? Sil bunu. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hadi. Başla. 17. 17. 17 daha ne yapar? 17. 4. 1'e geldi ya 5. Beni vurma yazıktır. 5 4 daha 9. Bir benim numaram ya o yüzden bir espri Dokuz. yapayım dedim. 9. Anladınız mı espriyi? 9. Abi 181 oldu adam ya. İş yapmak önemli o yüzden çok zor. 9. 19 puana ihtiyacım var ve şurada 19 duruyor onu atacağım. Kaçı vurdun bir dakika? 12. Olmadı 193. 132. 130 ben 132'yim Abdülkadir. 193. Sen de 193'sün. Çıkış yapmak çok önemli. 7 nerede? 7 burada. Tamam çık bakalım. Çok zor. Gerçekten. 12. 11. Çıkartma. 12. 9 12 8. 8. 20 20 31. 31 evet. 31. Evet Abdülkadir 7 ise 7'ye vurmak zorunda. 7'ye vuramazsa hiçbir sayı kabul edilmiyor Maalesef 7'yi vurmayacağım. 5'i vuracağım ve bir de 2'yi vuracağım. 2 neredeydi? Oo mantıklı. 2 yok maalesef vazgeçtim ben. 2 defa biri vururum ben.
Ben kaçı 6'yı vurdum? vurdum 1 kaldı bakın. Ben kaçı vurdum bir dakika? Ha 31 vurdum. 192 6 daha 198 yapar 2'yi vurmam lazım. 1'i vuracağım benden. İstediğin kadar bir vur olmaz. 132. Kaç daha unuttum ya. 160. 163. Sen 190 çık ben 163 mi atladın? 98. Vurdun mu? Ha, 6'yı vurdum. al. Evet. Abi senin bir kaldı sadece. 2 buradaymış ama Bir kaldı. Sen 198'sin atladın çık bakalım. çok zor. Çıkış yapamayabiliriz bugün. 18. 6 daha 24. 187 187 oluyor evet. 187 Abdülkadir 198 ben 187'yim. 187. Oo. Ne şimdi? Kural dışı ama. Neyse ben geçeceğim herhalde. Çünkü abi 13 vurursam ben bitiriyorum. 183 198. Şimdi bir dakika Abdülkadir'in attığı neden sayılmadı ben onu anlamadım. Çünkü çıkış kuralları. Ha tamam hatırladım bir dakika. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Evet şimdi atıyorum. Oo, abi böyle bir şey olamaz ya sayılmıyor şimdi bu. 20'ye vurdum sayılmıyor. 183 çünkü benim sayım. 180 olsaydı sayılıyordu fıstık gibi 200 oldu. 204'te bitiyor zaten. 200'e bitmiyor mu? 204'te. dedim ben 200'e bitiyor abi. 204 olsun. Abi 200'e bitiyor. Neyse 200. Kuralları bir daha bozma. Aman tanrım. Dostum vurma beni. 17. Oh! Oh! Oldum! Oldum! Kaç yaptın? Oldum! Aldım 17! Aa! 200 işte bu! Ah! İşte bu! Ah! Şampiyon benim Abdülkadir. Kalk. Acı biber yiyeceksin. Kafasını vurdu. Abdülkadir. Açamadım. Göremedim abi bunu. Abdülkadir terk ediyor. Abdülkadir terk et. Kameramanlar çekmesin beni. Kameralarımıza saldı. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmezseniz hiçbir şey yapmamayı unutmayın. Acı biber cezamız vardı. Acı biber cezasını ekleyeceğiz. Şu anda acı biber videosu çekmeyeceğiz. Yani çekeceğiz de. Yani bunun sonuna ekleyeceğim ben. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay, sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar. Abdülkadir'i acı biber yemesi için Acı biber yemeye gidiyoruz. acı biber yeme Ömer Usta'nın evine gidiyoruz. Evet. Çiğ köfteci Ömer Usta. Çiğ köfteci Ömer Usta. Çok güzel acı biberleri var. Evet. Şimdi oraya gideceğiz. Acı biber yiyeceğiz. İnşallah araba çarpmaz bize. İnşallah. Bu kadar yeter Abdülkadir'cim. Evet şimdi eve gidelim. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Oğlum biberi ne yapacaksınız? Gidin bal yiyin ya. Allah Allah. Evet Abdülkadir Bey. Abdülkadir dart sonucunda Abdülkadir İzgin, Abdülkadir. Abdülkadir Özgün, Abdülkadir enişteli. Bu görmüş olduğunuz acı biberli bir şey. Ben de bilmiyorum İlk ama. başta güzel görünüyor ama. Yani çok Korkunç. Neyse. Evet bir de balımız var burada. bal olmazsa olmaz. Bal olmazsa olmaz, bal yemezsek olmaz. Şimdi ne yapacağız Abdülkadir? Yiyelim mi? Şimdi bunu yiyeceğim. Evet. Ve 1 dakika bekleyecek. 1 dakika beklemek zorunda. Evet Abdülkadir'cim. Suyumuz yanında 1 dakika şey yapacaksın. Aman tanrım. Bismillahirrahmanirrahim. Doldur aşı. İğrenç diye düşünme bak. 1 dakika bekleyeceksin bak ben tutacağım buradan. Evet. 1, 2, 3. Abi 7. İş yapma. İş yapma. Su. Ye onu. Ye lan onu. Abi göze bak. Abdülkadir su çok güzel. Şu anda yemin ederim kulaklarımdan duman geliyor. Hissediyorum onu. Yani kulaklarım titriyor. Abi. Bir kaşık daha almak ister misin Abdülkadir? Sana su doldurayım mı Abdülkadir? Hadi olsun ya. Sana su doldurayım şöyle bir. Dur şöyle. Evet. Onu ağzıma doldu. Kulaklarım titriyor şu anda. Tamam hadi iç. Tamam iç hadi. Oo Abdülkadir. Oh be.
Abi bir de bal ye, bal ye. Bir de bal ye. Bal. Yeter. Bal ye, bal ye. Oh! Olamaz. İnanmıyorum. Ay, inanmıyorum. Abi. Gerçekten inanamıyorum. Abi nasıl yedin bunu? Doldur. Abi doldur. Abdülkadir. Can. Abdülkadir. Dünyadan Abdülkadir'e. İç hadi iç. Tamam iç hadi iç. İç. Bal ye şimdi, bal. Bal ye, bal iyidir. Oo, kaliteli bal olduğu buradan belli. Yalnız çekebilir. Oh. Hüplet. Kulağım titriyor. Evet. Duman çıkıyor, görebilirsiniz. Buna pek yansıtmadım ama içim yanıyor. Evet arkadaşlar. Bu videonun da bu kadar çok iyiydi. Bir daha videoda görüşmek üzere. Bal yemek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.